Hello everyone, pinita bake order na kiledo. Let's see, bake ki buta na paklang kon pode ha. La ke bo phan lo, butang etlo jo. La bang ke bake phan lo, not si bubam lang jo. Nan tempa order ning hang pulo ti message nang pita mi. Ton te nang lang bubam mande ha. Butang etlo jonon ke kesan lo lang sen lo di non ke beke thon dam ji butang bom lo jo